Lirio ititanap! Tinapalabas, nagdisnudo ni Sotero anapan iti pagminasan, ket kunana kayat na tiag trabaho. Kunamot ni Alex ang nagsiba akasla simot-simot na itoy, ket binilin na ni Doro amang ipan kini Sotero iti kulungan dagiti trabahador. Iti may sa arabi, pinayaban ni Alex ni Sotero, ngam binagbagaan ni Sotero da itoy. Nakaungat ni Alex ket dinanog na iti namitlo. Iti kulungan dagiti trabahador, nagsasarita da akong ken Sotero. Kinuna ni akong amang namnama payla iti panagsubli ni Jubilarde ket ispalan na ida. Ita gagayem adtuyen tituloy tinobela tayo na paulwan. Lirio ititanap! Mang namnama payla iti panagsubli ni Jubilarde ket ispalan na tayo ditoy. Amom, nasimpat a tao ni Jubilarde. Ta iti laksit ti panagrigrigat na. Gapo iti aramidan da Alex ken kuana. Ti pay la pagsaya atak ti bagbagana. Kinuna na nga agliba sa kanon. Ta sigurado nga agrigat ak ditoy. Ket pudno. Well, nasingpat ni Jubilarde. Ha? Amom ni Jubilarde, manong? Well, amam mo. Ket nasingpat na ijataw. Namamok lang iti nabihit. Mabisinak iti dalan. Ket inikanak iti taraon ko. Ha? Abangan no sa balya Jubilarde ti bagbagam, manong? Jakam mo. Ngam nasingpat met ngamin ti bagbaga ka Jubilarde. Gaputa mo na tulungan ti pada na tao. Sapay ko matagsubling to ditoy. Wala. Maturog tametan. Ako. Maturog tan. No! Adakan, auntie? Ay, wan! Ay na! Nagatang amin, dagiti naramid tapan nyo. Ado tinaglakwak. Nasayaat, auntie? Katinton bigat, inak ijay ilay. Tagumatangak manan iti tela. Kan sinulid apang burda. Tagaramid tamanan iti panyo. Sige, auntie. Ala, gusto pa'y lang nga ron deta pa nagburdam, libnaws. Inta pa'y di takalapaw, tagmeriendata. Nangalak iti soft drink kan tinapay. Ramanan taman, tinagbambannugan ka. Ay, libnaws, pasensyakan Gaputa kastoy naeng, ti adda ka bibiyag ko. Ha? Nakurapayak lang amin. Katsi ka, ang mga nubak ng apamilya tinagtaudam. Day talang, tadi mumot malagip ti kinasya sinom. Iso ajak amaw, no asino ti pagpatulungak may papankan ka. Auntie? Ang ti makunak, saan ka kumapay lang nga mapmapan ijay ilay, Nasaysayat no agtalinaod ka lata dito'y ponggaw. Tapno saan ka may sagmak. Wan, auntie. Maawata. Ala, agan anos ka kumaditi kalapaw ta, Wan, auntie. Makaano sakmat. Kat, agyaman akmat, iti kinaing bagyo kanya. Kabala kong tibagit nanding. Isa makapagtrabaho akmatan. Ala, addakan ka na ita, Jubilarde. Makitak mo't akabailamon. Yaputan na pigsakan. Kaya't ko tagtrabaho iti pagtrabtrabaham. Kabailak tag karpentero. Saan naparikot na ita? Imbaga akong iti akin kuko iti balay pagtrabaho ang makipagtrabaho kan tumag. Agyaman nanding ha? Nga magure ka. Sigurado ka kadi akabailamon? Wen, kabailakon. Ala, inton bigat. Sumurot kan tungarod kanya. Nakaturugan ni nanding. Ngamsyak. Naatap kanyak tiridap. Napigsa akon. Kat kabala akon ti bagik.
Kaya't konti balas. Ngem, saan pa'y nga ita? Agpalabas akpay ti 2 bulan. Tano ita, sigurado ang nakasagana da. Isasanak pa'y lang agpakita kadakwada ita. Isaganak iti husto ti panagibalas ko. Oh, Jubilarde. Payat di ka pala maturog ngay. Nakatugaw ka pa ilang mat di taidam. Sige lang, maturog ako nanding. Maturog kan Jubilarde. Sapay ko na mga trabaho kanintong bigat. Wen, sige, maturog tang ano nanding. Senyorito! Malagip ko ni Jubilarde. Ayan na nga taitan. Diyan ka mo? Imposible pa'y ngagparang dayjay. Sobra arigat tinapaspasaran na dito. Iso nga imposible pa'y lang ngagpakita. Una, imposible. At bilang tagsible, senyorito. Awarin na. Sinapol ng tipatay na. Pudnot ako na, Doro. Amangan pagit eh. No, ada na to kulat to lang na. Kapo ikip pa ng parparigat tayo. Kan na. Sigurado da ita, Doro. Ano? Saan ta napagsaritaan dayjay akabusor ko? Tikid dilinlinisam abalitok ti asikaswan. Uyan, senyorito. Auntie Ursula, talagaan na laing ako nga ang borda. Kitaan niyo dagiti aramid ko. Nagpipindas dan, saan ka di? Ay, one libnaw. Ay na. Talaga akay kayat mo matan ti agburda. Kan nalaing ka matan. Sa bagay, mano matan na bulan nagburburda ka. Isuan na master maun. Nasaya dahil ito insorom, auntie. Iso pa'y apang dadanta. Ngamin, ado mo ti aggatang. Pudno day ta, libnaws. Maayayat anak, auntie. Gaputa amin nga araramidan ta, amapurdaan ta, maghatang. Ay, one libnaws. Day tamot ti pagyamanak unay. Ta saan amasayang ti bannog ta. Nabannog ako. Mang Sotero, pagkatan nyo matlang day tanaba, tayo tayon. At damang bambantay kada tayo. Ang mga nusaplitin da kamanin itilati ko. Oy, Sige, sumarunukan manong. nabannog ako na yan. Agano sa ka. Senyorito, mabalinin nga ila ko to'y balitok. Adamutin na urnong adwa. Mabalin pa yun, nga ila ko. Nasaya at launay. Sige, agpasudad tayo iti kabiitan na panawan. Duwata ka dingag, pasunod, senyorito. Wen, sa nabali, tadamat ti talwa katulungan ta dito. Weno saan? Agbati ka langan. Tanilolo ti kadwak nga agpasudad. Iti kas... Wow, senyorito! Kaya't kumutiyag, pasyudad. O sige, awan parikot. Sumurot kanto, Doro. Awan nyo doon po na. Awan. Sige. Awan. Awan dyan po na. Awan. Senyorito! Baybayam ka dinatan ni Sotero nga trabaho. Saan mo ka diya paritan? Dajay, kasla, parparigat na agibumpunag itinapa. Apay adamdamagam kanyak dayta. Kwa, gapot na iso ti amam. Nalabit, kaya't nakamakit kita. Iso nga, imay dito'y pagminasan. Anya? Nabayagan ni Sotero dito'y, senyorito. Ket? Anya ko ma? Amangan mo't no, kaya't na akasaritam. Sumardeng kan, Doro. Alakid din. Bilinam dagiti agbati ditoy. Tadi da baybay ang dagiti trabahador.
ang mga makalibas da. What, senyorito? At to'y tinuman niya o analamis, adyos. O sige, ayaban daklatan, no, ada ipaarami jo kanyak, senyorita, o. Awan mo't gayam da baldo kan senyor Pedro dito farmhouse, senyorito. At dada ka no, Gerancho, kunan ni Chayong. Urayan ta ka dito sa sangpot da. Wendoro, masapol nga da ni Lolo, numapan tayo jay syudad. Sige, sikati matungpal, senyorito. Maragsakan akno kasta. Gaputad dagayam ilako tayo apalitok. Wan, senyor. Iso nga agpasyudad tayo. Kasano, Lolo? Agpasyudad tayo, inton bigat. Wen, iho. Agpasyudad tayo. So, takmat senyor. Awan parikot, Baldo. Amugmat pag-aayat yung kinidoro ti mapani jay syudad. Wan, senyor. Kailiw mintay kabarit. Ayan dagiti napusak sa kababay. Agdigos kayo nga rudan. Tapnusan kaya nabangsit nga agbiyahin ton bigat. Baldo ha, senyor. Kadoro. Uy, sika. Agdigos ka mata. Libnos. Aw, at to'y tibingay mo, itinaglakwan ta, iti binorbordaan ta. Sana ko niya ikan, auntie. Igatang mo langan iti masapsapol ta. Alakit din. Ala, umlat na. Urnungam. Tapngad dan to aramatam no kasapulam. Ngam, auntie. Urnungam kit din. Kanwan gayam. Aduman yung tinagurder. Kung saan lang apan nyo ti order da. Agraman belo. Kasta ka di, auntie? Wan. Iso anangalaak iti mano ayar da atela. Kun pangburda. Nasaya ato kasta. Talagang harod asaan ang masayang ti bannog tangagburda. Ay, katuan Iso kapintasan tapay ti agburda. Tapno malako amin, aburdaan ta. Nanding, agpakada ko. Pumanaw ako ninton bigat. Ha? Ket, agyaman ang iti panang pasangbay mo kanyak dito'y balay mo, ha? Anyang roti planom iti panagpakadam. Agibales ka? Saan? Anyang rod. Ken, apay lang rod pumanaw ka dito'y kalapaw ko. Mabalin mo matimang Ket agyan talangan dito'y kalapaw ko. Adala ang asikaswat, Nanding. Ket agsubliak tumatlaeng. Ibagaman ti pudno kanyak jubilarde. Agibales ka di? Saan? O sige nga rod. No ko na mapumanaw kan, sikati makamo. Ket no kasapulam to titulong ko. At daklat ta ditoy. O may kalat ta dito'y kalapaw ko. Agyaman ak, Nanding. Nananayan ti pigsak. Kabala kong tibagik. Itanti ka nitong agibalasak. Ket amukon no sa dino ti papanak. Madakon dito yung rest house ni Alex. Awan tao dito eh. Iso ang maaramid ko ti kayat ko. Puurak da ito'y rest house. Abday ta. Nagpigsan ti ako eh. Pumanaw ako dito eh. Sigurado aduma po da ito'y rest house ni Alex. Dito'y tapay laang paraangan ngagsarsarita, Marsay. May mayat dito, itanalamlami, es. Una, saan mat nga agungot ni Senyora? Tawan mat aramida ko. Awing gayam. Dito'y ako na maturo, Marsay. Ngamin, awan mo da Senyor Pedro. Napananda. Napanday jay syudad. Upat da. Ni Senyor Pedro. Ni Senyorito Alex. Ni Doro. Kan Baldo. Anya nga iti aramidan da iti syudad. Nangagaw ang mapandagla ko iti balitaw. Aya. Hey, di addan tumat nga kwarta dagiti trabahador da iti pagminasa na.
agswildudan to matang. Tsak amo Panag ko ng mga tatsayaw, kat ibingayan da ida iti paglakwan da. Katuan siyempre, agsuswildo da mo, takas ka datayaw. He, jak lamon. Taamom nga men. Damag ko iday, asaan da nga ibingbingayan dagiti trabahador da, iti paglakwan da iti balitaw. Iso aday jay, naglibas na na. Kasta Iso ano siya, ha? Jakon almanan tagtrabaho iti pagminasan da. Pakawan! Agkapita pa'y tsayaw. Kalpasan na, intanto iti siligkaw, tamaturog tan. Adayaw, pimpintas ti pagnanaudam, yam iti siyak, Marse. Ngameng? Siyak, kot iti farmhouse. Nagsimple lang. Idinto ta si ka, mansyon. Kumaan, no balay ko, ngamsan mag. Sa bagay. Tinapatag. Nasayaat ka data, dagiti amo ta. Katwan ngam adayo anasay-saya at ti amaw, ngam siga. Ha? Tasyak, talaga nagsingpag ni Senyora Lorna. Saan pa'y anay mo? Idinto ta siga, nakauy-uyong ti amaw. Agsaplit iti latigaw. Sana bali tadinak mat sinapsaplet. Adda nagtuktok iti bakdor. Asino nga taday ta? Apay nga iti bakdor ti. Ha? No iti bakdor? Amangan no ni Jubilar Day. Ha? Ay, mabitaan tayo nakitaan. Pudno nga ta? Ani Jubilar Day? Ningata jubilar di tinagtuktok iti bakdor. Gagayem. Di uliwan na dinggan ti tuloy tinobela tayo pauluan. Lirio! Iti tanap! Lirio! Iti tanap! Tinapalabas. Iti panaglabas dagiti alaldaw. Nan anayan ti pigsa ni Jubilarde. Nagpakada nga rod kininanding. Ket rogyan nan ti agibalas. Napan iti rest house ni Alex iti abag. Ket pinuuran na daytoy. Iti met mansion. Agsarsarita dagiti babaunen at tiyayong ken Mercy iti salas. Iti adda nang ngegda nagtuktok iti bakdor. Malagip ni Mercy ano iti bakdor ti matuktok. Ni Jubilardi ti dumteng. Ita gagayem. Adtuyen ti tuloy tinubela tayo pauluan. Lirio! Iti tanap! Pudno nga taan ni Jubilarde ti nagtuktok iti bakdor. Aday ta, nagtuktok malang. Inak ilukat tiri daw. Isaan ang mga nudakas day tao. Saan? Ni Jubilarde lakit day. Saan, Marse? Di mo ilukat tiri daw. Awan mo't dito iti agtuktok-tok. Ayan nan nga Marse? Ay natsayong. Awan mo't din tinagtuktok. Ala, irikap mo tiri daw. Ang mga nudakas day jay ang tao. Wang! Aday ta, inlakong. At sino nga taday jay? Amangan no ni Jubilarde, tsayong. Ngamay, no kasta nga dagtuktok iti bakdawr, ni Jubilarde tinagtuktok. Saan amag na iti kang runaan ari daw ti mansyaon. Kasta ka day? Apay ngay? Di na kanukayat nga amangan no adda makakita ken ko na. Ket anya pa iti panunutan dagiti tao. Nang runa tarabi ay. Kasta? Mala, oh my God. Inta maturugan. Amangan no nagbabawi ti panunot jay nagtuktok. Iso api manawang. Dinan kayat ti sumrag dito'y mansyaw. Saan aron ba nga mapanak iti mansyon? Naimbaglakit din ta nakapagpanunot akpay. Mapanak iti napuuran na farmhouse.
Kita no nagpatak dardamanan iti sabali a farmhouse. Nasukatan na dagos tinapuuran a farmhouse. Nagbiitan. Ngamno agkibaltang. Puurak tumanan deta a farmhouse. Kaslawan tawa. Agpaliwak pa'y. Kalpasan na. Sarkag na ka a farmhouse. Awanan tinamnamak ama ispal tayo pa dito yung Mang Sotero. Nasurok samot na 2 bulan ti kadda tayo dito yung abalon. Oh, Sika, Mang Sotero. Saan ka kadiya nagbabawi ang nagsimba dito? ako. Bakal ti makagapo. Nuapay nga dahak ditoy. Anya ka di ti makagapo? Gapokin ni Alex. Ha? Gapukin ni Boss Alex? Apay ka di manong? Kaya't ko apalagi pa ni Alex. Asaan anasaya at dayto nga aramidan na. Kaya't ko bagbagahan. Nga ipakaawat kan ko na. Anaragragsak kag bibiyag dito'y rabaw kinaga. Nuti puso. Kat napnuan iti hayat. Ha? Apay, asino kayo kadi amang ibagay ti kastakan ko na? Apay, adda ka di karbangan yung agsaukan ko na iti kasta? Wah. Adda karbangag. Gaputasyak. Ti amana. Ha? Da kayo ti amana? Ne, agam ang mangaw kayong sakit di manong. Saan? Timbagakan ka. Kat iso ti kinapudno. Amo na kanya, da kayo ti amana? Jak pa imbagakan ko na dayta. Ngam, saan na nanaskan niya bagak? Tinaskan. Kat mabagbaga. Kat mapalagipak ko ma. Ang uray da kayo ti amana, manong. Imposible adenggan na kayo. Amangan paikit din o madaksan kayo. No kasta man ti mapasama. Awan mabalik ko. Tinaskan kanya. Kat mapalagipak ni Alex. Buwan yan. Agsubli tayo ni Aguinaldo inton bigat, iho. Nakalako tayo ni Tibalito. Wan lolo, agsubli tayon. Sa nabali, may papas minutin ka ni Baldo, tinagkabarit. Nukas tangarod, agawid tayon inton bigat. Lumanaw akong dito farmhouse. Awan tao dito. Nastrag ko amin ng asilig ti farmhouse. Amo kong titong galsuli na. Pumanaw akon. Ket agturungak iji mansyon ni Senyor Pedro. Andada, ilokatan ni Marcian ang tigay. Naimbagarabi manang. Ne, Jubilarte, anya ka diti ibagam? Pastrikan na ko mamanang. Wan, ala, umay ka, sumrag ka. Manang Marciana, itamit lang. Pumanaw kayo dito tapnos saan ka mairaman. No kaya't yun di kayo madaksan. Pumanaw kayo. Ket noan yaman ti mapasamak dito agulimag kayo lang. Mawatan da ka di. Ayam, apay. Pinatay ni Alex ti asawa. Ken aminen akamang ti pamilyak. Isu nga agibalasak. Ita, pumanaw kayon tapno di kay mairaman. At ita, nalukatakon da ito yasilid. Dito'y tinakitak idiyan ang irwaran ni Senyor Pedro Itabaltog. Suki matak. Kita
Taag no adapaltog ditoy. Masapul ang makaalak iti armas ko. Kunak tumat ka. Dito iti pangidultuli na ni Senyor Pedro iti pagtawag. Mangalak iti aramatat. Kastamitan iti bala. Anya, adda nagtuktok iti bakdor iti rabii. Asino? Jak mo, senyora. Taidilino katak, awan matan tao. Anya, Kunak no ni Jubilarday. Taiday mati pagtuktuktukan na no kasta nga umay. Ngam, awan tao, idilino katak tiri daw. sigurado ka kadi nga adda nagtuktok. Amangan mat no sa balilaeng ti panagdengeg mo. Nangagpay ni Chayong, senyora. Oh, asino nga rod? Atapag ani Jubilarday, senyora. Ngam nalabait, nagbabawin asumrek iti mansyawn. Iso apim manaw matla adagaws. Sayang. No ni Jubilar di day chay. Apay asaan ang nagtuloy. Kat talaga akayat ko ang makasarita. Mapanak iti pagminasan. Kat balsak na iti kriminal. Asidag ako. Patayot ida. Kat awan pakawanan. Naulimot ti pagminasan. Nalabit ang nakaturugan na Senyor Pedro. Pagpaliwak bihit. Sakbay asarkag ti pagminasan. Talaga na ulimakan. Mapanak iti kulungan dagiti trabador. Mawanak pampantay. Nasipingat ti kulungan dagiti trabador. Umasidedak. Awan makita ng pampantay. Nakaturog dagiti trabador. Asino ka? Sika ka diti gwardya? Ni Akong. Akong. Siyak da ito'y. Jubilate. Ay, parwaran da kami dito eh. Awan nagbambantay ka da kami dito eh. Nasayat. Sige, reinom amin na kiti kakadwang dito'y. Taparwaran kayo. Ramatag ti paltog ko. Tap dumapagkatikandado. Agawaan niyo ako! Rumuar kayo amin ay! Kakako! Rumuar kayo! Rumuar kayo! Patawasan niyo! Sumunod tayo titara! Pagkadayday, dagiti trabahador! Uno peso! Aglibas tan! Kasanuitan, awan mo't baltog tayo nga ramatan tayo! Lapdan tayo da! Ang mga no na tayo matimatangran! Dakas tayo ka ni Boss Alex! Ang mga napatayin na tayo! Kasanuitan! Kayo nga dalita kalabaw! Ha? Hindi kayo pala rumar! Paltugan kayo! Rumar kayo! Kat pumanaw kayo mata dito eh! Ha? Rumar kayo! Agawaan nyo! Rumor tayo! Delikado! Ita, tawanan dagiti tao dito eh. Uurak man ang dagiti kalapaw dito pagpinasan. Jubilarte. Sino ka? Jubilarte. Ninamnaman ni akong ti idataten mo. Kat saan na nagbidot? Tata Sotero. Sika ka di. Juan Barok. Siyak. Anyo ti kadan dito eh. Nagbalinak mo't abalod iti kulungan da adirehas. Niya. Aguri ka, kasano na pasanak dita? Sige. Noon niya ti kayat mong aramidan. Aramida mo agad. Kasta ti may parbeng kadagita kalapaw, Tata Sotero. Umay kayo. Pumanaw tayo dito eh. Saan nakapumanaw dito? Anya, agpagad kayo dito, Tata. Amangan mo na kayo taglak ang itigusa. Jubilarde.
baro. Kaya't ko ang makapulapon ti anak ko. Ha? Iso nga urayag ida dito. Anya ka doon ti mapaspasama ka na kayo. Saan tayo nagtaktak pa iti ka nito? Pumanaw tayo. Mapangkan baro. Nagbaligi kan iti planom dito ket nasaya at launay dito. Ala, pumanaw kan. Pagbatiak dito. Kuna ni Jubilarde, asurutan tayo lahat na ito akarayan. Kat sumalapot tayo ito ijay dipintin. Aganos tayo kakadwa. Ngayon baglakid din, ta nagsubli ni Jubilarde. Kunak namin nga, nagsubli. Kat ispalin na tayo. Agyaman tayo ko ng Jubilarde! Agyaman tayo. Juan, kat saan tayo kuman ang masisirap pa iti balitok? Kat sa pala kuma, saan tayo nga agsubli pa ijay apagminasan? Gaputa matay tayo lakit di ijay. Saan akayat ni Tata Sotero ti pumanaw ditoy? Iso asa anak mo ta pumanaw. Diyan muna, at pimanaw akon. Nung di na lang mo nga dak dito saan unay nga tayo. Amangan nga ninyong subli da Alex. Kat anya ka ti arami din dagan ko na. Patapay lang, mo na dito pagminasan baldo. Sumarunan to ni Senyorito Alex. Wando, keting to na danto ni senyorito. Agsubliak tumatlaing ijay farmhouse. Mapantay dito kalapota. Doro! Dagiti kalapal! Napungan! Anya ti mapasamak iti day tagundaway. Agparang nga ta ni Jubilarde kada Doro ken Baldo. Gagayem. Di uliwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon Jun Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 ken daytoy nga istasyon. Lirio iti tanap